Курав вӑхӑтӗнче абитуриентсем пулас профессие тата вӗренӳ заведенине те суйлама пултарчӗҫ. Республикӑри аслӑ шкулсем ятарлӑ экспозицисем хатӗрленӗ. Манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова Чӑваш патшалӑх университечӗ шкул пӗтерекенсене мӗнпе илӗртме пултарнине тӗпчерӗ. Ку куҫса ҫӳрекен ӑслӑ техника малашне тонна ҫурӑллӑ тиев турттарма пултарӗ. Ҫамрӑк ӑсчахсен сӑмахӗпе Раҫҫейре ҫак шухӑша сахал кам пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫав вӑхӑтрах унӑн усси пысӑк. Вӑл ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Ҫак терминала та ҫынсен пурнӑҫне меллӗрех тума ӑсталанӑ. Вӑл иртен-ҫӳрен сывлӑхне тӗрӗслет, температура пуррипе ҫуккине палӑртать. Хальлӗхе биометрика терминалӗ иккӗ кӑна. Пӗри экономика факультетӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫнӑ, тепри вара ҫӗнӗ ЧГУ общежитинче. Малашне ҫак оборудованине тепӗр факультетсене те тивӗҫтересшӗн. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи робототехника лабораторийӗнче студентсем чылай кӑсӑклӑ япала шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсемпе кашниех паллашма пултарчӗ. Техника ӑсталама вӗренес кӑмӑллисене профильлӗ факультетсенче кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал аслӑ шкулта 1700 ытла бюджетлӑ вырӑн хатӗрленӗ. Пӗлтӗр ку хисеп пӗчӗкрех пулнӑ. Университет Чӑваш Енри предприятисемпе туслӑ. Иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш курсри студентсене ӗҫлеме ирӗк параҫҫӗ. Сӑмах май, аслӑ шкулта та ҫамрӑксене аталанмалли майсем туса панӑ. Пирӗн юридици клиникине такам та пырать. Унта эпир пӗччен мар, педагогсемпе пулӑшу пултаратпӑр пама. Кӑҫал университет пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарма электроаппарат завочӗпе пӗрле ятарлӑ фонд пуҫарнӑ. Пӗрремӗш конкурса йӗркеленӗ те ӗнтӗ. Чылай проектран ҫиччӗшне суйласа илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем те пур. Апла пулсан ҫитес вӑхӑтра кӑсӑклӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртӗҫ хастарсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Егор Ульянов, Владимир Синдеев, Виктор Степанов.